2010 азы Кировы районы фӕзындзӕн 52 социалон объекты. Сӕ пайдадзинадыл кусгӕ фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Кировы районы сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Барис. Фӕнысан кодтой Кировы районы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕг цы фарстатӕ сӕвзӕрд, уыдон куыд иуварсгонд цӕуынц, уый. Сӕ ахсджиагдӕр Ставд-Дурты Ираны ӕмӕ Кӕрдзыны хъӕуы культурӕйы хӕдзӕртты арӕзтад. Ӕмбырды рӕстӕг ма Нӕкуысаты Барис радзырдта Битарты Вячеславӕн, Кировы районы федералон проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый дӕр. Средством муниципалитета или республиканского бюджета за счет этих средств более глобальные и финансово емкие вопросы надо включать в федеральные целевые программы. И уже на сегодняшний день несколько домов культуры, я знаю, ремонтируются согласно этих программ. И мы обещали также систему водоснабжения привести в порядок. Надо также готовить проектно-сметную документацию, чтобы в рамках тех программ, которые существуют и в Министерстве сельского хозяйства в том числе, продвигать их и решать.